Өлüöне өрүс кытылыгар үескәбит саха поэттара тыһыынчаннан көстөрү уҥуурдаан. Киһи аймах өлөр өстөөгүн ийэ дойдуутуттан ыраастыыр улуу охсуһуу буойуннара буолбуттара. Бөрүөнү ыстыыкка кубултан улуу кыргыһыыга кыттыбыттара. Сэрии уотун ортотунан ааспыт буойун сурьяаччылар бойо-бой сырыыларын бэйэлэрин айымняларыгар сырдыппыттара. Мин мантан сэрийгэ барбытым. Кыракый балаган жиэбиттен, ыраакка диэритин кетэһэн, турбута кырдьаҕас минаҕам. Уотунан утарсан тимиригэ тимиринэн кимсен, өлүү харагын өһүрэн туран, кардыыны да кэхтимэң, карданым өлтөтүмэң. Төрөппүт миниэм эрэйдээх, үөскэр хам кууһан көннүөрэ, сериигэ баахырбыт сирэйдээх, сэргэх оолгунан үөр эрэ. Уоттаах кыргыһыга сылдьар саха поэттара, иэлэрин санаатахтарына сүргэлэри көтөҕүллэрэ, санаалара күүһүрэрэ. Ие барах саналгыһа араңаччылыр күүстээҕин, буойун поэт эллей үүнэр көлүүнэҕэ кэс тыл курдук хоһоонугар сурьян хаалларбыта. Ханна да бардаргын, ыл ийэн алгыһын, ханна да буолларгын, иэҕин эн аҕын.